Udah demek, demek, demek. Apa, Tong? Lu mau nanya apa? Baca koran, iya bagus. Itu nambah ilmu juga, ya. Tapi sebaiknya diimbangin sama baca Al-Quran. Itu yang paling benar. Paham? Ya udah, kita udahin pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kate lu, nih hari lu mulai langganan koran. Mana kagak dateng-dateng orangnya? Kesiangan kali, Mak. Ya udah, Tong, sabar aja. Bentaran juga datang kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, ini korannya. Maaf ya, Maida nganternya siang. Gak apa-apa. Iya, kagak apa-apa. Ngomong-ngomong, anak perempuan jualan koran. Maida kepingin bantuin orang tua Maida, Tong. Nah, ini dia nih anak yang patut dicontoh. Anak rajin, tuh soleha, berbakti lagi sama orang tuanya. Tapi jangan lupa ya Maida ya, walaupun lu jualan koran, tapi lu kudu banyak rajin belajar. Iya, yeah, Mpok. Maaf ya, Pok. Tong, Maida buru-buru nih, mau ngantar koran lagi. Makasih ya. Maida, besok main sama Enteng ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Masya Allah. Bangga bener tuh orang tuanya punya dia. Ya toh? Seperti emak, bangga punya Enteng sama Topan. Iya, Pan. Mau udah kelar nih ngepelnya. Kita masuk, mau beres dulu. Bentar lagi buka warung. Yuk. Astagfirullahaladzim. Ini berita koran hari apa? Hari ini? Ada si Udin. Beritanya. Hah? Si Udin jatuh dari pohon. Waduh, kayaknya Entong harus peringatin si Udin nih. Assalamualaikum, Bang Ustaz. Salam. Ada apa buru-buru, Tom? Hah? Apaan? Oh, itu Pak Ustadz. Apa namanya tuh? Ini anak. Tarik napas dulu, biar tenang, biar tenang. Terus lo cerita deh sama gue deh. Gini Pak Ustadz. Kenapa? Kata koran Tong ini, si Udin jatuh dari pohon. Nih. Masya Allah. Si Udinnya. Si pohonnya. Nah terus gimana dong, Tong? Hah? Makanya itu Pak Ustadz. Tong lagi nyari si Udin buat peringatin dia. Wah. Bahaya nih kalau begini caranya. Itu ada suara lu dari sana. Di situ kali. Tentang mana Pak Ustadz? Ayo, Dit. Ini, Dit. Dit, nanti jatuh. Diem aja dia lo. Tahu lo. Tahu. Dit, Dit. Aduh. Ya, Dit, Dit. Di sini, Dit. Loh, diem. Udin jatuh beneran. Pak Ustadz. Makanya naik pohon hati-hati. Kalau jatuh begini kan berabe lo. Lo kenapa, Met? Bukan Memet yang salah, no. Si Entong nyumpahin. Ya udah deh, Pak, bangun, bangun. Yang penting nggak apa-apa kan? Hah? Nggak apa-apa lo? Duh, sakit Pak Ustadz. Jadi mana-mana kalau jatuh juga sakit. Makanya hati-hati, jangan bengal banget jadi anak. Tong, coba lihat koran lo. Nih. Penasaran gue. Beneran apa yang dikatain koran dia? Ah, kebetulan doang kali Pak Ustadz. Diam lo ah. Sini lo, sini. Nih, baca tuh, baca. Tuh, muke lo tuh. Aduh. Tuh, deket pohon tuh. Kok ada si Udin lo? Belum jatuh udah ada beritanya lo. Bingung nggak lo? Lu ngapa sih lo? Laga lu udah kayak prosesor. Pagi-pagi udah baca koran, ngerti kagak lu? Profesor, bocah tuh ketau. Gue biar begini-begini juga anak gedongan. Begitu gaul sama lu aja, ikut-ikut jadi melarat gua. Waduh. Emangnya gue penyakit? Nular. Lu susah tuh bukan lantaran gue. Emang udah urat lu, urat susah. Buset, tega amat lu. Cukup selalu. Lagian lu baca apaan sih? Serius banget lu dari tadi. Nah, ini dia nih. Nyamuk dimakan kodok. Kodok dimakan lo. Ah, enak aja lo, memboleh gua ulah. Lim. Kodok nomornya berapa sih? Kodok ya? Kalau nggak salah kodok nomor punggungnya 9, gantiin Ronaldo. Usah. Mendingan David Beckham. Lu biar lu tahu nih. Kalau tembus 2,5 juta, gope buat lu. Bagaimana kurang baik gua jadi kawan? Gope buat gue? Iya. Kapan? Kalau tembus. Kalau tembus makan tuh buntut. Dasar lu, punya teman susah diajak bicara. Yang namanya baca itu sangat penting. Ayat pertama aja di dalam Al-Quran itu adalah Iqra, yang artinya bacalah. Ustaz. Apa? Nanya apa lo? Ayo. Kalau misalnya baca surat, boleh apa kagak? Pokoknya yang namanya ngebaca apa aja tuh boleh, bagus. Asal mengandung ilmu dan positif. Emang suka baca apa, Ti? Fisika. Udah demak. Apa, Tong? Lu mau nanya apa? Baca koran, iya bagus. Itu nambah ilmu juga, ya. Tapi sebaiknya diimbangin sama baca Al-Quran. Itu yang paling benar. Paham? Ya udah, kita udahin pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adanya. Itu dia. Maida, apa? Aduh, ada apa ya, Tong? Jadi kagak lu main sama Entong. Tadinya sih Maida mau main sama Entong, tapi Maida malu. Maida kan cuma tukang koran. Maida, Entong aja kagak malu sama main Maida. Entong aja malah seneng. Malahan kata Entong, Maida itu anaknya rajin sama soleh. Kasih ya, Tong. Itu korannya udah kamu lihat? Oh, belum. Yaudah yuk sambil jalan. Yuk. Taruh. Ada apa tuh? Lihat nih. Kata nih koran, hari ini bakalan ada angin ribut di kampung kita. Wah, gawat. Akibatnya pohon tumbang. Dekat rumah Pak Sabar. Waduh, gimana nih? Kayaknya kita harus peringatin orang-orang deh. Pak Ustadz, ayo senang. Tuh di warung ada mama Pak Ustadz. Kasih tau dulu yuk. Yuk, ayo. Hah, Pak Ustadz, gawat. Kenapa sih tuh? Ada apa, Tong? Lu kayak cacing kepanasan gue liatin. Hah? Apalagi yang merubuh nih? Gini, kata koran Tong ini bakalan ada angin ribut di kampung kita. Angin ribut? Angin ribut? Ada pohon tumbang di dekat rumahnya Pak Sabar. Kayaknya serius nih. Ya udah yuk. Fatime, ayo pergi dulu ya. Assalamualaikum. Ya, Pak Ustadz. Yuk. Tuh koran aneh bener. Tat, lu ya enggak aja. Kok malah ikut-ikutan si Entong sih? Percaya sama koran, percaya sama ramalan lagi. Iya, kalau ramalan cuaca yang di TV-TV itu mah ya percaya. Cuma dikit. Iya sih, tadi gua nonton TV, ada ramalan hari ini. Kayaknya sih nggak ada apa-apa. Pak Sabar, berita itu datangnya dari koran Entong. Nih, lihat aja kalau nggak percaya. Masya Allah. Yeah. Jadi, lu pada percaya sama beginian? Udah deh, Tong. Lu mending main sono aja deh. Ngapain sih liat ginian? Pak Sabar, kemarin di korannya Sintong, dibilang Udin jatuh dari pohon mangga aja bener. Itu sih kebetulan aja. Gimana? Ah, udahlah. Gua nggak mau percaya sama gituan. Ntar ikut-ikutan ngaco lagi. Kayak lupa deh. Hah. Yang ngaco kan situ. Ya udah deh, kalau gitu Entong pamit dulu ya. Iya, Tong. Iya. Hati-hati, Tong. Iya. Tat, lu nggak ikutan pulang? Kan sekalian ngajar ngaji Jamil ya, Pak Sabar. Pagi-pagi buta gini lu mau ngaji. Jangan-jangan lu cari alasan aja lu, ha? Gimana sih, Pak Sabar? Kita semangat saleh, males saleh, ya. Mbak salah. Maeda, Tong bingung deh. Kok berita koran Tong tuh datangnya buat hari ini? Maeda nggak tahu, Tong. Apa mungkin supaya Entong bisa nyelamatin orang-orang yang ada di berita koran itu? Iya kali. Waduh. Lagi ngapain lu, Tong? Lagi main-main doang kok. Ngomong-ngomong, sebelah lu siapa? Oh, iya. Kenalin, ini Maeda temennya Entong. Dia penjual koran langganan Entong. Bang Salim. Ilah, Samin. Gua belum ngomong. Tong, boleh dong kalau Bang Samin minjem korannya nih. Kebetulan nih Bang Salim, Bang Samin. Kata koran Tong ini ada berita buruk. Aduh, berita apaan, Tong? Katanya koran Tong, di kampung kita ini...